Llançar una moneda a una font. Tots sabem que es tracta d'una acció sense fonament. Una moneda, un desig. La importància del desig no té res a veure amb el valor de la moneda. Si els desitjos es pogueren pagar, la gent llançaria bitllets, xecs, fins a l'hort que atresoren. Tradicionalment, es llançava una moneda per assegurar-se un desig ben senzill. M'agradaria tornar. Tornar per a gaudir del lloc i del viscut allí. Quantes monedes i quantes fonts es necessiten per a la nostra ració diària de desitjos? Desitjos que assetgen el cor i escampen el seu malestar per tot arreu. Capritxosos i fugaços, com la ràbia d'un adolescent. Sí, sí. Desitjos aliens en adopció. Desitjos de centre comercial, amb forjats per l'astúcia del mercat. Desitjos viscerals, amb una llarga història d'hormones i dies. Desig estimar i ser estimada. I si no sóc corresposta, desig oblidar ràpid. I desig tindre amics. I tindre almenys un en qui confiar. Deseo ser John McEnroe en la final de Wimbledon de 1980. Y deseo también ser Björn Borg. Deseo tener la voz de Ella Fitzgerald y poder encontrar aparcamiento cuando llegue del trabajo. Deseo protegerme de mis deseos. Deseo que se calme mi sed. Deseo ser Leo Messi. Deseo cuando sea vieja poder ir al váter sola. Deseo no desesperarme. Deseo tener pene. Deseo no dormir y tener todo el tiempo para hacer de todo. Deseo ser negra.
Deseo no sufrir cuando me muera. Deseo ser más alta. Deseo que todos los hombres me den dados. Deseo otra sociedad. Deseo vencer el miedo. Deseo desear. El pitjor del desig és que torna sense avisar. Cuenta la leyenda que una hermosísima ninfa dio a luz a un niño. Lo llamó Narciso. Nació tan hermoso que muchas jóvenes, muchas doncellas lo deseaban. Narciso llegó a tener más de 1 millón de seguidores en Instagram. De entre todas las followers, había una, llamada Eco, que no paraba de mandarle mensajes por privado. Y por esto se le castigó a escuchar siempre las últimas palabras. Cuando Eco vio a Narciso, siguió sus pasos. Y cuanto más lo seguía, más se entendía cómo se enciende el azufre de una antorcha. Narciso, que como no despegaba nunca su mirada del móvil, un día se apartó del grupo leal de compañeros que siempre le acompañaba y al verse solo, exclamó: ¿Alguno está por aquí? ¡Está por aquí! ¡Está por aquí! ¡Está por aquí! ¡Está por aquí! Respondió Eco: ¡Ven! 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 En este lugar juntémonos. Juntémonos, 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 juntémonos. ¿Que me junte contigo? Solo eres una seguidora más de mi Instagram. Una entre 1 millón. Eco, que moría de ganas por arrojarse a los brazos de Narciso y abrazar su deseado cuello. Moriré antes de que te adueñes de mí. Te adueñes de mí, te adueñes de mí, te adueñes de mí, te adueñes de mí. Despreciada, Eco se ocultó en el bosque, cubriendo su vergüenza con ramas, viviendo en solitarias cuevas, aunque su amor seguía dentro y crecía con el dolor al rechazo. Las insomnes preocupaciones menguaban su cuerpo que mueva con pasión. Y la delgadez contrae su piel, y todo el jugo de su cuerpo se va hacia el aire. Solamente le quedan la voz y los huesos. Permaneciendo la voz, cuentan que los huesos adoptaron la figura de una piedra. A partir de aquí, se ocultó siempre en los bosques y no es vista en montaña alguna. Es oída por todos. El sonido es el que vive en ella. Al conocer la triste historia, alguien, seguramente también despreciado por Narciso, lanzó una maldición en todas las redes, en Instagram, en Twenty, en TikTok, en Facebook. Ojalá y él mismo ame así, aunque nunca se adueñe de lo amado. Había una fuente cristalina, plateada y de aguas transparentes. Se recostó para calmar la sed. Pero otra sed creció entonces. Mientras bebe, atraído por la imagen contemplada,
ama una esperanza sin cuerpo. Piensa que es un cuerpo lo que es agua. No sabe lo que ve, pero se abraza en lo que ve. La misma ilusión que lo engaña incita sus ojos. Crédulo, ¿por qué intentas conseguir esas imágenes en vano? Me agrada y lo veo, pero lo que veo y me agrada no lo encuentro empero. Quien quiera que sea, sal aquí. Ese soy yo. ¿Por qué intentas en vano esas esquivas imágenes? Me doy cuenta. Y no me engaña mi imagen. Me abrazo de amor por mí. Y muero. Y sufro las llamas. ¿Qué puedo hacer? ¿Debo ser rogado o rogar? ¿Qué voy a rogar entonces? Narciso de la Fuente. 1.134.000 seguidores en Instagram. Lo que deseo está conmigo. Mi riqueza me ha hecho pobre. Quisiera que lo que amo estuviera lejos de mí. Que se me permita ver lo que no puedo tocar y alimentar mi desgraciada locura de amor. Que se me permita ver lo que no puedo tocar y alimentar mi desgraciada locura de amor. ¡Ay! ¡Ay, joven amado en vano! Y otras palabras devolvió el lugar. Él dejó reposar su agotada cabeza en la fuente y la muerte cerró los ojos que admiraban la belleza de su dueño. Lloraron las náyades, sus hermanas, y depositaron sus cabellos cortados en honor de su hermano. Lloraron las dríades, y Eco devuelve el sonido a los que lloran. Cuando prepararon su entierro, en lugar del cuerpo, encontraron una flor azafranada que rodeaba el centro con blancas hojas.
encarna Marilu de la Merced. ¡Hala, un favor! ¡Sí! ¡Ay! Yo diría, ¡ay, ay! Y no son de los que le agrada quejarse, pero ¡ay! ¡Ay, ni yo, pero ¡ay! Es que... ¡Ay, yo! Siempre nos toca. Y cuando no toca, también nos toca. ¿Qué haces, Ad? Que si lo sé, mira que si lo sé. Lo sabemos todas. ¡Nosotras! ¡Lo sabemos nosotras! Porque nosotros parece que no sepa nada. Porque ellos, eso de venir aquí, como que no. ¡Eso, como que no! ¡Alergia al frotar! ¡Y a las pinzas! ¡Y en acaban de plegar! ¡Ah, eso sí! ¿Qué me pongo, Mari? ¿Dónde está la camisa cuadros? ¡Eso que no falte! ¡Yo tengo ganas de vestirme de Florencia! ¡Y mandarlo todo a pasear! ¡Y yo, Rosa! Pero mientras ellos poniéndose morado. Del jabón en la fuente y ¡pam! Desaparece. Como los gatos alérgicos al agua. Para esconderse. ¡Buen sitio! Si cuando yo se cantaré, al país de la cibada yo se cantaré, al padre cuando se hallaba, fe y sí, sentamos con la gente y se chivaba y sí, prevalen, que la cibada guañaré. Toma, este trapo sucio. Que quede limpio. Que no se vea ni una sola mancha. Manchas, sí. Manchas, mi dios. Pero son... ¡No lo digas! Esto huele... ¡Pero limpia! ¡Da esplendor! Blanquea, si atreven algunos a decir, ¿eh? ¡Ay, blanquecha! ¡Ay, blanquecha! ¡Mira! ¡Mira este que tengo en la mano! ¡El qué! ¡Es de Vitalla! Sí. ¿En serio? ¿De ese? ¡Ay! ¡No me lo esperaba! Sí. Doncs ja veu! Estava brut i ben brut! Mira! Una camisa! ¡Uy! Ahora mala de lavar! ¡Mala de lavar! ¡Mala! Pues el mío olía. ¿Y el meu? ¡Una pudor! ¿Y de quién era? Pues el meu era... ¡Dame la del Barlando, por favor! ¡Dame la vida! ¡Oh! ¡Algo huele a podrido en Dinamarca! ¿En Dinamarca? ¡Dinamarca, Viana, París, Londres! ¡La liana! ¡La liana, tu casa, dice! ¡Prou! ¿Cómo que prou? ¡Sí, prou! ¡Finito! ¡Chan se acabó! ¡Que ya no blanquecheme! ¡Me embacha el agua! ¡No! ¡Que no! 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 ¡Que no!
acompañen. Ya está bien, de tanto aguantar, de tan defensa, si repasará. No pases. Deixeu. Voy. Pienso dar batalla y quitar la mala simiente de sobre la faz de la tierra. Piénsatelo bien. Sé de algunas que no volvieron. Piénsatelo. Bien se ve que vosotras no estáis cursadas en eso de las aventuras. Si tenéis miedo, apartaros de mí y poneros en oración en el espacio. Que yo voy a entrar con la casa consistorial en fiera y desigual batalla. ¡No vaya usted, señor Quijote! ¡Que son ayuntamientos y no molinos lo que tiene ahí delante! ¡Ay, mare meua! ¡Se le ha ido la cabeza! ¡Ay, pobre! ¡Un idealista! ¡Ay, otro que no quiere cambiar todo! ¡Va! Nada más entre, le ofrecerán un cargo y se le pasará. ¡El poder corrompe! ¡Ambruta! ¡Taca! ¡Cubra la agua clara! ¡Para eso estamos nosotras! ¡Para lavar sus platos! ¿La cancioncita? ¡Dale, dale! ¡Dale, dale, dale! ¡Donde yo cantaré! ¡Al baile así va yo se cantaré! Yeah.